O Sailele. O lo'u tago nei e saili po o Lalovi lona igoa sa'o a po o Sopoaga. E lua igoa ia e. A le o Sopoaga, o Lalovi. A leai, lona uiga o isi ona uso ia e toalua. A o Sailele e le o i ai lona igoa i faamaumauga na ou maua. O le tama mo'i ia o le toeaina lea o Sailele, o le toeaina e igoa ia Sitiveni. O lou vaavaai atu i faamaumauga, leaga e le i lava ona ou tago e fai se evaluation. I mean, summary. Summary of facts. Leaga o le faiga lena o le mea, e tatau ona fai lata summary of facts. O lau tilotilo atu i faamaumauga, pei e foliga mai na faatea Sailele e le isi kasene po o le isi uso o lona tama i le pa. A o le tama moni o Sailele, o Sitiveni, o Sitiveni na maliu i le 87, sa tiakono, sa teutupe le lamosa a le afioaga o Lepa. O Sailele foi na papatiso i le lamosa. Lea ua taua nei o le EFKS. Ae o le tama moni la lea o Sailele e igoa ia Sitiveni, na igoa matai ia Malielegaoi, Malielegaoi i Lepa. O lea la e tau faaumauma no usa lea ua ou tago e okooko atu le amataga o le history lea. Po o ai tonu lava Sailele, ina ia tatou malamalama i le background o Sailele. A o a ni ona aafiaga, ua e le, i te ua alu alu pe faapea e maoaluma ni faamatalaga, pe le maua foi ni faamatalaga, ae tatau pea, leaga o le faiga lea o le mea. So o se tagata e tatau ona suesue lona talaaga, o lona background, o lona tala faasolopito, o fea na fanau ai, o a ni ona matua, o ai ni ona uso, o ai sana fanau. Ina ia mafai ai ona tatou eliminate ina ma analyze ina le olaga o Sailele. A o le a le mafuaaga na ala ai ona tulai mai le faigamalo o Samoa i se tulaga ua faapea ai na le mafai ona fofo le tele o faafitauli. Ia, o lea na gata lou faamalamalamaga e uiga ia Sailele, o Sailele, lea na ou fai atu, o lona tama moni lava lea e igoa ia Sitiveni. Ae fai mai le faamaumauga, ua mafuli uma i ai faamaumauga uma, ma ioeina, sa matai Sitiveni ia Malielegaoi. O le igoa matai la lena o Sitiveni, lea la e ala ai ona faaiu ia Sailele ia Malielegaoi. Ona o lea na igoa matai ai lona tama o Sitiveni. A o Sitiveni la, o le atalii o le faifeau Lamosa e suafa ia Toese, Petaia, Muliau ma Sealii. Koe repeat. Ia tala ia Sonia a. Se koe faasauga lau tala. Ia koe faalaku. A o Sitiveni la, le tama o Sailele lea na faaigoa ia Malielegaoi, o le igoa matai lena o Sitiveni, o Malielegaoi. A o Sitiveni lena, le tama lea o Sailele, o lona tama, tama o Sitiveni. O le faifeau Lamosa, e suafa ia Reverend Toese Petaia Muliau ma Sealii. Reverend Toese, o isi tagata fai mai o Reverend Faletoese. A o le faamaumauga lea, Reverend Toese pe muliau ma se alii pe taia po o sometimes e muamua pe taia muliau ma se alii. Mai le afioaga o Fasitoo-uta. Ia lena. Le suafa la lea Aiogo. Lea la na leai ni suafa ia ia le susuga ia Tuilaepa Sailele i le suafa Aiogo. I le au pekaia lea i totonu. O le pekaia la lena. O le tama lea lea e tau nei o o Toese. O lona atalii le tama o Sailele, lea ua maua mai. A o le tama la lea o Sailele igoa ia Sitiveni, le atalii o Toese. O Sitiveni, ia lea, lea la ua maua lea ua manatua. O Sitiveni, e i le isi ona igoa, le isi ona uso igoa ia Mariota. Mariota something, Mariota Peteru. Mariota Peteru Petaia. O Mariota po o Mariota Peteru lena, o lona atalii le alii lea o Lale. Lale Peteru. Le nofo ma Vini. Malamalama mai la Samoa i fesootaiga nei. Sa le tatou i faamaumauga. Ae o le isi taimi ua uma ona ou leaga e le i lava na, e le i uma, e le i uma ona ou faia le summarize, summary of facts. Ae o lea ua ou sau ua ou fai tatala atu ai ia outou. It's like a shocking news foi lele leaga e tatau ona share atu sia vaega ua oo i tatou sailiiliga. Ioe, leaga o lea ou te alu ai e taumafai e suesue mea tatou, tatou news. E fai se tatou ori. O le olaga la na Sailele, fai mai la le olaga Sailele, leva na ola Sailele i le pa. Ia, e tele lava la ni personal life so ke le manao e faamatala leaga e alo ai fua le taimi. A ou te tago faifai mai ni nai mea taua o le olaga Sailele. Tai pei la o le sau mai tua, sau nofo i Saleufi. Ma aoga ai i le aoga Malisi i Apia. Fiafia la Sailele i le taaloga lea o le pele mapu. Na siampigi la ia Sailele i le aoga lea Malisi, pe a oo nei na fai pele mapu a tamaiti. E alu la Sailele ma o le siampigi le tamaloa. Siampigi aoao ai totonu o le aoga i tamaiti uma le mea tau pele mapu. E alu la Sailele e weekend tua i le pa, ma ave nai taga mapu a o latou sell foi le ma faatau i tua. O amata mai la i ina, na iloa e Sailele le experience, e tau o le trade. Sa la na tatou talanoa i mea e tau e isi o lapisi le mea lea na tatou talanoa ai. Ae ua ala na tatou talanoa ai, leaga lea e taumafai e faamalamalama atu ma tatou malamalama faatasi ai, pe faapei ona tulai mai lenei taitai o Sailele. It's a good guy. Ia te au ia, it's a good guy i le amataga. Ua o le aga tigaina foi, you know, e lead Samoa. Pau o le mea e leai tau e au, it's a good guy. A o lona olaga la i tele o mea na oi, ma le mea na faaletonu, pei la ia o mea la na e taua e tatou is a bad guy. It's a worse guy. Kua leaga le tagata. Ia na tuu loa la i ai le silafaga a le Atua, leaga o le Atua e fai le faamasinoga e le o tatou. Ae o le olaga laga o Sailele, na sau mai tua aoga i Malisi, nofo i lona aunty igoa ia Tafale i i Saleufi. O lona aunty lea sa faigaluega i le hotel a le Malo sa i ai aso ia o le Tivoli, o le casino. O le casino sa faigaluega, sa kiligi ai lona aunty lea o Tafale. Fai mai la le molimau, ai na silasila atu Sailele, e le o maua sana meaai, fai mai e tasi lava le meaai i le aso atoa. Na o le mea ai le ka le po, o le ka le fiku po le valu le po. Nga singa fai ia se kasi. A o fai ia, e o kau fekuli e muri muri me o loli fai fo e sa fua. A maua mai le ngai fai se lua kolu ngia ngā kone e saka. A wanga la ko me ai wala i kikiri kongi o longa antine sa sa ngofo i sa le ufi ngoi a ka fale. O ngā me i le sa i lele ua ngofo a o ngai o le ngu le o sainga. O i ngā lai sainga, lea la e mea sa i le story lea. Ma le story lea ngawha makala mua mua e pāngoa, a. Malo spano, papali i pāngoa lea. Le chairman le nupi wha. Lea la ua match ma lau story lea. Ia ngā roa koe loa sa i lele ngofo i le ngu leo sainga. Sainga le le i le vā o Vaikele, wai uma loa Vaikele so o le ngu o sainga, so o loko a mua. O i ngā la sa ngofo ia sa i lele, wha awau e le ngā onga. O i mai la e, o kai a uma, e usu i sa i lele ma le koa kele o kangaka e lakalaka i a onga i malisi e pia. E poe le loli e le kamaloa e sau mai Vaikele e alu, e alu i kai. Me o loli afi momuku fo e aso ia. E skingi. Ah. Io ka wale la ngā poe siko inga sa i lele. Ma le kupulanga sa i lele i ngā vai kai. Awa o onga i kai malisi. Ia mai mai la e laki la le kaimi usu le kai au, wa ale mo loli ngā, ia whaali i hui wa. It's a long distance. Ma mao le mea sa wali aku ai i Vaikele e kau o ia pia. E whape ngā la wha mai, o le mei kū whale kongu i o lako vai kaimi. Pe aku ua o ngā e ki munga la. Wai ma mao e sa wali mai pe aku ua o ngā. Sa wali mai e pia. Sa ua oso mai Vaimoso, kau mai Faleaka, Vailoa, kau mai e Vaiusu, sau i le, i Vaikele, a, i Vaiganga Vaikele, sainga. Sa maua e la mai galuega sa i lele. Mea kau after hour school, sa, after school hours, a. After school hours la ngā. E alu ai sa i lele, whai la galuega ngā o le whaakau o ia. Whaakau ia. O langa whaakau ngā ia ngā ngā maua i ngai selengi sa back up ai la ngā onga ma. Whaalelei ai la ngā onga. Kala lea mo le maua sa i lele. Ia se i o anga kupukupu sa i lele ma. Ma onga mai loa ma a. Ma onga loa i Saint Joe. O i ngā ngā onga i sa i lele kolisi le ngā. Saint Joe. Ia o a onga ngā o longo ko urua Kilin. A, le finge lo melekifi. I i le aoga lea pe mengisi e ese le ka mao Kilin. Ke o sela mo le mau. A langa le mo fa mo mongo le fa ia Meredith a. Ai mai la le kala. O i ngā la. Ngā mafuka e loa sa i lele ma Kilin e ngā ngofo ai. A. O ngā hui e sa pali mai a. Ia ka mai ki mai uka le aoga mai loku pa Saint Joe. Ia mai o ia pia. Ia sa mai kau mai kenge ma Saint Mary's ia. O i ngā ngā masangi mai loa sa i lele ma Kilin. O le kolu o le la whangau. O i o le lua o le la whangau. Ae o mai lo i Niu Sila ngā o i la lo i Wellington. Wa o kilangi le wa kore ka kola. O lo i Wellington. Aku lo kau sa ili ai se la fale ngongofo ai. Ae ngā langa o mai o ngā luenga wha treasury. Ngā luenga wha keu kupe. Vavainga o kupe an maro. Treasury. Ah. I ngā uwhai ngā luenga ngā sa i lele ngā wa umala ngā onga. Whai ngā luenga lo sa i lele ne ngā luenga ngā le treasury. I ngā wa umakua la ngā onga i au kilangi. Wa uma si ngā onga ia sa i lele i Saint Joe. Wha uma mea ngā onga i Saint Paul. I au kilangi, Saint Paul's College. A onga kama hoi e Saint Paul's ane le popi. O le la la kau fisiri vai liu ia. Ke lele le o langa o sa i lele mea kau developing o longa mafaufau mea kau trade. A maka mai ia ngā pele ngā mapu ngā lenga malo, pele ngā mapu ngā maua, a, ngā fōla whai le ka ngā mapu maru, ave i lako ngu i kua, kei mi alo e weekend. Ia, ngā lakula ia le whaakau. Whaakau, e whisu ia i meo popo. Nga mai lea o popo i fai mai a mai popo faaputu e ia. Popo lea maua mai faatauga o mapu. Lea alu atu ma ia manatua o nuu i tua a. Lea alu atu nai o le tama lea alu atu i Apia ma avatu. Ia e fou le tupulaga i na vaitaimi. Taimi o ae le pele mapu. Ia lea la na maua ai e popo na fai ai lona pili fesoasoani. So o le starting point lena, how Sailele became a good person as a trader. Trade. Ha. Faafesuiaiga o oloa. Faafesuiaiga o le mapu ma le popo. Seia ona na faigaluega le popo ma process le popo. Maua mai ai le copra. Ua mago. Ia mai loa fua. Ua o atu mea o vaa popo i tua e piki mai mea o popo. Ia mai loa lea i le uafu. Ia mai loa lea fua. So, o le second thing na iloa ai e Sailele, saili le mea o le meaai. Fai mai o fai. O fai a o nofo i Saleufi. E o atu mo loli fai e o e fua i tai i mea o vaa fai. I aso ia. A o vaa fai sa tua i ai le atunuu i aso ia. Taimi lea o Sailele. Ae mai Sailele, o le pauu mai o ni nai fai foi e, ia po o se pusa fai ua alu lava le loli a la e le iloa e pau mai lalo. O fai la e laki ai. Le maua ai latou meaai. Ia ma le nofo aoga i o i na learn mai ai le tagata ma le sacrifice. O le ola faatoina. Olo, o le ola e ofoina atu le fia ai. Ina ia mafai ona lelei le aoga. Ma le mamao o le savali mai ina ua sifi mai lona residence ma le mea nofo aoga ai. Sifi mai Saleufi, sau nofo i Saina, i le mea mamao. Savali atu ai le mugala, a laki e latou le loli. Ae a uma aoga savali mai le mugala, a kimuga e su uma ana mea aoga. Seia oo ngā aoga i le aoga lea a St. Joe. Ae faauma mai St. Paul. So, o le alualuga lena o le olaga o Sailele. O le isi mea e fia faamatala, fai mai ai ina ua omai la le galuega a le Treasury o i lalo o Wellington e nonofo ai. Na aumai e le Malo ina ia ao Sailele i le galuega faa maua lana work experience. E sau la Sailele, e maualuga lona tulaga la sa i Samoa. Ae sau tonu ki i lalo i le Treasury a Niu Sila. Ae vili atu se latou fale e fia maua. Ae faailoga lagu, fai mai Sailele le faailoga taimi tonu lava lea na omai ai Sailele ma lona toalua ma le la fanau toalua. Ua maua na le la fanau toalua. Laiti. Le taimi tonu lava lea o le dawn raids. I le faailoga tagata o tagata Niu Sila ma papalagi. Ae fai mai le tala lea na fai e Sailele. O le ala na ou talanoa i le mea lea, lea la ou faamatala atu. Fai mai le mea malie. Alu atu Sailele sui le faiga o lana sikaili ina ia maua ai le latou fale. Ua fiu e vili le fale a le tasi. Tali mai le thing, ia, it's available. Ka mai le aofaiga o le aofaiga o le tupe e move in ai, bla bla bla. Ae na fesili mai a le thing e tau atu lona igoa, le igoa Samoa ma lona faaiu. O i ngā na he ngā pai ae fai mai ua koe vili mai thing e fai mai, oh, it's been taken. So fai mai faatolu faafa na fai le mea nga le thing. E uma na koe faasalalau lava le fale lea. E uma na tau mai Sailele, it's been taken, a koe faasalalau. Ae a vili atu Sailele i ai, a mama. O le aikia la lea faamatala atu, fai mai matuai keu a le toeaina. Keu ia na sikaili, fai mai na matuai fai lava lona suki, a uli lelei, lola lelei lona ofu, ma lona ofu vae, ma ia, ma ona sevae ila. Kua e look like a prime minister. Tagata maualuga o le Malo o Niu Sila. Pe na uma ona foliga ma ona teuga o ofu fou. Ae alu i o e fai mai na le taua lona igoa i le aso na ina ua toe vili i le fale lava lea e tasi. Le taua loa lona faaiu ma lona igoa. Ae sau loa fau ona fika ia, ma fau ona mafaufauga fou i le auala na te maua ai le fale lea e fesi pau, e nonofo ai ma rent ai ma nofo lisi ai. A o fai lana galuega lea o le Treasury i lalo i Wellington. Galuega a le Malo o Niu Sila. Lea na ala ai ona aumai e le Malo o Samoa i inei. Ua ala la ona ou aumaia lea ua uma i ina le tala lea. Aga ua na toe foi sailele ma ina ua faailoga lanu tele i ai papalagi ma musu sailele e tuguti i lalo. Na na toe foi loa i Samoa. Ae ua ala ona ou aumaia le tala lea Samoa i lenei afiafi. O le aikia. O aikia na faaaoga e sailele. O aikia ia lea na faaaoga e sailele. Lea la ua tatou iloa ai. O le uluai aikia lea faapolokiki. I lona nofo fai mea faakusakusa. Mea faufau. Ina ia present ai ia i luma, ina ia taulia ai le vaai mai a le fafine e ona le fale. Mamagaia ai ua fai mai na vaai mai loa le fafine e ona le fale. Ki ngā iloa mai ia sailele, ki ngā iloa le fafine o ia o le Samoa. Ae na matua ifo le fafine ma tuu mai le ki ia te ia ma saini le. O le isi mea na alu atu sailele fai mai na fai, na alu atu alu le bank. Alu tala tai $2 mai faamafiafia. Ae tuu i luga lana suitcase ia le tupe lea na alu e totogi ai le. Ae tala tai $2. O ko vaai ai la i aikia le toeaina. Ko a matautia le tagata. E le i tala fatu, o tala faamaumau ia lea maua. O le olaga o sailele. Ia, o tatou oo mai loa la ia lea i le 90 agai i le 93. Sole e leai ni tatou suegatusi na faia a Samoa. Fa, sa 3 i le 4 tausaga. 3 i le 4 tausaga e le i suea ni tusi a le atunuu. Mai le 90, 91, 92, 93. E le i fai se suegatusi a Samoa. O le mea moni lava fai mai na taofi e sailele, taimi na o la e Minisita o Tupe sailele a o avea ia ma Sui Minisita ia. Taimi na o la e matua sailele na galu i tou sailele le 90, se mea faapena. Ae o le taimi lea e talanoa atu ai, o le taimi lea o le 90, 91, 92, 93, 4 tausaga. 91, 92, 93, no, 90, 91, 92, 93, 4 tausaga. 4 tausaga e leai ni suegatusi na faia. No origin. Au faapalagi. There was no origin. Fai mai na fai atu i ai sua. Arjong. Ae contravene. O le upu taua lea na i. Contravene. Contravene. A contravene foi la se mea. Ua interfere le tagata e poloka se mea o la e tatau ona faailoa e le atunuu. Leaga o le atunuu lenei o tatou, na tutoatasi loa Samoa, tusi lona faavae. Na i ai loa ma aiaiga e tatau ona usitai ai se faigamalo. O a aiaiga? Tatau ona tuu mai luma le tupe a le atunuu. Tatau ona sue tusi a le atunuu. Tatau ona faaali mai ia Samoa, tagata sitiseni i Samoa. O a tupe e faaaoga a le atunuu. A o le a le mea na tupu? 4 tausaga ia na ou toatua. E le i sue se tusi. Refuse. Preventing. Puipui e sailele ia ia faamaumauga o tupe faaalu a le Malo. Puipui e sailele. Ia o le lipoti lena. Atonu o le isi uluai lipoti matautia lena aua manatua o le 90 ma le 91. O taimi tonu matautia lena i le history o Samoa, mea tau afa. Ua uma ona ou faitau i afa ma le lapopoa ma le malolosi. E leai lava nisi afā e faatusa le malolosi pei o le afā lea na tupu i le 99 tasi. Le afā o Ofa ma Valelia. O afā ia, e sosoo tausaga. Oso Ofa i le 90, e oso ia Val po o Valelia i le 91. A o afā nei, e toeitiiti lava tai, ia, toeitiiti lava tai vaiaso o alu le afā, o agi. O Valelia ia, toeitiiti lava le 7. E 6 le aso, a le afā lea o Ofa, e 5 aso. 5 aso na agi ai. A o afā nei na matua ala tagata na maliliu ai. Tele koe malolosi gale forces, o le fuaga o kilomita per hours, o le mea na, leaga e i ai isi tagata tupulaga fou ia e omai kau mai loa le afā fou na, faatoa fou lona olaga. Fai mai e malosi mamao lava le mea, tusa la e omai e compete. Leai, e le o se competition e fai atu ai fiu. O mea o faamaumauga. Ia, a o le vaitaimi tonu lava la na le iloa ai le 700,000 miliona. 700,000 miliona le tupe na le iloa. Talu ai la le o i na iloa ai, ma le le iloa o le tupe lea, le mumusu e sue tusi. Le musu o sailele, e fai se suega tusi mo le iloa e le atunuu, ua faapogisa Samoa. Ke ofo, o ke ofo foi au i le ao o le Malo. E le faia o sana poloaiga. Leaga o le mea moni lava ma le faa-Samoa moni aemaise le Tulafono Faavae, e tatau ona ausia le mea lea e tau o le faigamalo manino, transparency ma le accountability. Ia iloa e tagata Samoa, tagatanuu e ona lo latou atunuu, tagatanuu e ona a latou tupe, le faagaoioiga o latou tupe. Le faagaoioi e sui ia ua uma ona ioe i le taimi o le palota. E ioe ia le atunuu, ave o latou sui, ina ia o e lote le faatinoga o le faigamalo e ala i le Palemene ma le Kapeneta. Ioe, itutino ia. Itutino ia o le Malo. A o le a le mea na fai? E le i ano i le atunuu e ape aumai se tala o le tupe ma faamanino mai. Leai, 4 tausaga. O le a la le mea lea na iu i ai? 700 miliona le tupe na le iloa. Missing money, missing funds. Lea la na oo mai loa le 94. 94 na le 95. Ae oso loa le lipoti lea na tatou talanoa muamua Sua. Sua ni mongi a John. Tatou vaai lea ia, le ua la o kanko toe auiliili atu. E moi ua uma ona avatu tatou post. Ae tatau pea ona ou tago e auiliili atu ina ia faamanino mo le maimoa silasila a nai tama ma nai tinā matutua ua pulapulalagoto le soifua. I le latou e le o fia matamata, e le o fia faitau. Ae tatau foi ona tatou faaaloalogia nai o tatou tama matutua, nai o tatou tinā matutua i le vaitausaga lea, mai le 91, afa na Ofa ma Vanilia. Sau loa le 92, 93. Ia, lea na avatu meaalofa a le Malo Aufaatasi. Lea na felelei atu vaalele. O atu le meaalofa lea na avatu foi e Amerika. O atu helicopter Amerika, helicopter Niu Sila, o helicopter Ausetalia. A vaai le mea o le taga falaoamata ma le taga suka. A le a le mea na tupu? O le e iloa outou Samoa, o tou manatua e i ai se isi o manatua le tele o le meaalofa lea na lea na elo i luga o le uafu. Tulou lava le upu. Tele o le taga suka ma le taga ma le taga falaoamata lea na maimau. Pologa, pologa ma sa taofi i luga o le uafu i Matautu. O ai na taofia? Taofi e Sailele ma Tofilau e Tialsaga. Fia afe ma afe le aofaiga o taga falaoamata na avatu fua o meaalofa sa tatau ona faasafua ma tufa. A o le a le mea na tupu? Na ai e mogamoga ma ai e ilo tulou, ma pologa i luga o le uafu, ma lo i luga o le uafu i Matautu. Aisea? Le kea i le ola o le atunuu, fiaai le atunuu. Ou te iloa outou Samoa lea la toe tau atu. Faatoa oo lea o Samoa i le mea tau o le oge. Oge a oge. 92 ma le 93. 92 ma le 93 le aso o tausaga faamauina ia. E vagana le tagata e leaga le loto i au faaupuga e fai atu, ma mimilo upu. Ia, talosia ae gugu oe i le Atua ia upu ia ua ou fai atu, leaga ou te molimau e sao. Sao lau molimau. O aso pito sili ia na oge e le i kea i ai le atunuu. E le i kea i ai le Malo. E le i kea i ai le Malo. Ki ngā whai ako o le ua oge le atunuu. A vele ngā ngā anga o taga falaoamata. Mea o le taga falaoamata ma le container falaoamata. Me 20 ma tupu. 20 ma tupu container 40. Container 40. 20 ma tupu container 40 le uumi. 40 futu. Komu i taga suka ma mea o taga falaoamata. Le mea tupu. Anga hele loa i kaiga kunau. Ei ma mea o le isi container nga lai totonu mea o moa foi ia mai Tutuila. Mea o apamoa foi ia ua uma nga a. E tatala atu ngā mea ua leaga. A o ai na faia? O Tofilau ma Sailele. O Sailele na vili le ia ofisa o le custom. Ia. Oo loa i le le pa i le 94 95. Fai mai loa le lipoti lea a susuga ia Sua Ah Chong, Sua Limongi Ah Chong, mai le afioaga o Lago Saipipi ma Amoa, a, ma Asaga. O i ina e sau ma Puapua, o nuu na ia Amoa, na e sau ai le susuga ia Sua, Sua Ah Chong. Ia, e fai atu le lipoti a Sua, o ia o le Suetusi Sili, o Sua o le Suetusi Sili. E molia ai tagata e toaono le alii faipule. Samoa ma lau faafofogaaga, o lea ou te galue nei i le tau suega o igoa faipule nei. A ua lua faipule lea ua maua igoa, aua e toaono faipule lea na sainia faasolitulafono, ae i ai la ma isi tupe na laka ua iloa e Sua o le a oo i ai lima ua mea o lau alii ia, taofi loa e Sua. Lea la na feitai ai loa mai loa Kuli ma Sua. Fai ma le Tulafono e faatea ai, fai ma le Tulafono e limiti ai ia tausaga e avea ai se tagata ma Suetusi Sili a le Malo, Chief Auditor. Seia oo lava puapuagatia se tama o Sua, tele o nei moliaga. Ma le ave o suesuega a Sua, ave i o i le Commission of Inquiry. Ke ia lea faaoso le mea ko le Commission of Inquiry. E se mea ko, o la i ai le, o la i le komiti faapalemene o tupe, mea ko le Public Fund, le Parliamentary Public Fund Committee. A ua le ave i ai. Mo musu ke ua iloa le palemene. Musu ke ua iloa isi sui o le palemene. Kupe gaoi. Gaoi ai. Gaoi e Sailele Maniele gaoi. Gaoi ai. Gaoi e Tofilau Eki Alesana Ulutukula. Ia tulou lava leaga e foi o matou aiga i ʻIva, leaga o au foi o le isi ʻIva. Matou foi isi Tofilau. Matou isi Sua i Salelavalu. Matou le au Tagaloa i ʻIva. Tagaloa Vaiafai. Safune ma Kaulauniu o le mea e tasi. O ʻIva o le nuu o matou. Ia e E le mafai ona tuu ai le mea amiotonu a le Atua e tau pea. Mea leaga e fai e le HRPP. Ivo, gaua gaulele le Malo, matuai gaua. O le aso, o le tausaga tonu lava lea le pa empty le tusi le. Leai se tupe. Empty le taga a le Malo, leai se tupe. Fea na alu ai? Na alu le faiga o campaign. Tau faapauga o sua. Ioe. Kufa. Taimi na e le iloa vai la le. Ua na ala na o e ave le tupe na le campaign. Ina ua iloa le corruptions lea ma mea pepelo ia na. Mea faaoleole ina latou peloa ai le atunuu. Ma le leago i le oge o le atunuu. E ala ona faamaumau mea ia i le history. O vaitaimi pito sili a ia na worse i le tala faasolopito o Samoa atoa. Samoa o tautino atu. O le vaitaimi tonu leaga lea. Starvation. Ai ke iloa oe, Samoa ma lau faafofoga. O tele na maliliu. Starving. E leai ni faamaumauga na faia, mumusu e fai. Aga lea o atu faapitoa le health a Niu Sila ma le Malo o faatasi e fai le suesuega. E o atu ua uma, ua uma le faamai, ua itiitia, ua amata ona faaitiitia le faamai. Dengue fever. 43. 43 tagata o le atunuu na feoti i le dengue fever. E oo mai le taimi nei, leai ma se faamaumauga a lea ua ou maua. Leai ma se faamaumauga. Na tuufaatasi e 43, 37, ia, 37, 37 tagata na lavea i le dengue fever. Ma le toaono o tagata lavevea le na feoti o le malnutrition. Malnutrition. O le a le mea o le malnutrition? O le malnutrition, o le negativity nga o le upu lea o le nutrition. O le upu nga faa-terminology, biological terminology in science. O le le lava o lou soifua maloloina. Maua loa ia le tamaitiiti e fanau mai. I mean e soifua mai. Alo la si o ngā manava. A le matua mimiki au vai. Oh. Ma le kama, ma le ulu la ngā ala. Maua kele ai ia kāka e o ngofo i Middle East. Ia so ia ma Aferika. Ia a le tausaga piko sili a la ngā ngau e le atunuu o le 96. O le 96, 97, 98. Ia, 98 loa e faaletonu. O le malaia la ngā Samoa. Samoa ou te fai atu au ke le alo i upu. Ou ke le alo leaga ou te le fefe i se mea. O le malaia ngā ngā leinga oki Tofilau. O le le kea ma le le alofa i le atunuu. A mai na faasolo mai ai i le taimi nga ae oki loa ma Tofilau i le 98. Wili loa aua e le i paloka, i palokaina le tofi o Tuilaepa. E leai se paloka na faia faapea na fai se paloka le faafaletui. Leai, na wili, na ui le ula. Na alu lava ia Tuilaepa e o le toaga e usupo e fai lana umu e asi ai le mai o Tofilau ma susu ai ia Tofilau. Na iu lava te i lava ua sau fai mai i le faafaletui i le caucus a le HRPP, fai mai o ia ua Palemia. A o lea e faatali nai toeaiina o Polataivao Fosi ma Tofilau Tevaga. Ia ma isi faipule sa i ngā vaitaimi. Pule Lameko. A si toeaina o Fuimaono Mimio. Ioe, ma lau alii ngā o le afa ma koi i ngā vaitaimi. Ia o le a le mea na tupu? Pipii pipii ai i lalo o le ie faitaga o Tofilau e ki Alesana ke ia ua avea ma Palemia ae le i tofia. E le i faia se mea aloaia. E le i faatulafonoina. E le i ui le ala le process. There was no process for him to become a prime minister of Samoa on those days. Nothing at all. Ni se mea. Papalalū faauala vaalakua. Auala nga nga whāngau mai masailele le ngau whamakalainga le amakanga. I le alo e whaianga ke unga. To be appear in front of that lady who owned that house so that she can, so that he can take advantage what the owner was expecting. Yes. The expectation o le owner lang whaakali mai. E luaku se kanga e whaamaongi koe maualunga. Ae laku ka malo e maualunga e langa kula. Ai le maualunga o le kongo ki o le treasury i New Zealand. Ako vai. Lea la nga oo mai loa i i. Alu loa fai ma lana amio lea. Lea la ua oo mai le taimi nei, la e fai a. O lea le fai ni auala, ni aikia. E milomilo ai. Milomilo ai. Na whāuu sa i lele le 64 65. 64 65. A pea o aso ngā ngā whāuu ai, tausaga ngā whāuu ai i le University o Aukilani. I ang whailonga i o le master's degree ma le Bachelor of Commerce. E kau business. A fai mai o le iva, ma se vaikau, vaikau ngā ngā whaigaluega ai ngā alu ai ia, ngā o isa lele ma Gideon, nong ko rua. Ngā o i Brussels. O Brussels sa whaavae mai ai le EU, le European Union, a lalolagi po vaega o atunuu Europa, le Union Malo Europa. E iai la le igoa o le kamupani o Cooper and Fentons. Cooper and Fentons. O atunuu nga, o ia le kamupani nga i Brussels. O pei o Brussels whaavae mai ai le ia ma i Netherlands. Ma isi atunuu uma o le Pacific. I mean o le atu Europa. Pei la o le mea nei le kamupani nei o Cooper and Fentons. Sa faigaluega ai ia Tuilaepa i Europa. E iai la se vaega matautia na ou maua mai faamaumauga. I le mea na alu ese mai ua faamavae Tuilaepa ma alu ese mai ma alu atu i Samoa. Ae iai le pu tele a i le kamupani lea. E le i leva ona alu atu sailele i Samoa i le 81. Ua foi atu sailele alu atu loa, tulai mai loa e fai ma sui. Na malo mai le by-election, le 81. Sologa foaiga atu ga. Alu atu ai ma taga tupe ia Brussels. O i ngā le ngā amanaia ai e. Ngā amanaia ai e le pā. A lea la koinga mai kupe gaoi mai Brussels. Tusa e, o la ua, ua molu ka malo i tonu ua faipule. O le pā e logo ulua'i taimi. Ae tapuni le bankrupt. Mea na e le na fiafia sailele e tau le upu lea o le bankrupt. Aua foi o ia lea na, o mea uma la e fiafia e tau foi lele o negativity, o afaina ma, ma mea matautia. O mea uma na tutupu i lona olaga. O ia la e, o la ua nofo ma toe tau mai. Ia ma le tele ma le anoanoai o history. O sailele. I faasolosolo mai lava ia lea ina ia, ina ua avea la ma Palemia. Ua langa koe foi i tua ona o le tau faamamaga mai o le aotelega. Se i umauma mai tonu ia aoaoga a Sailele. Ia se i faasolo mai ina ua avea ma Palemia. Lea na avea ma Palemia i le 98. Ae maliu ai loa Tofi Laueki. E se i faasolo mai loa la ia le 99. Le a mea na tupu i le 99? Tagata valeina loa i ngā maluaga lau. Ioe. Mai taimi tonu lava i le, ioe, le 99. O le 99 na reshuffle ai, tusa na tulai mai a Sailele reshuffle ka malo le Palemene. Faatea ese ia ia Toi ma le afa mai le EPC ma le Public Works. Ae monu au i tonu faa ave le malo Sailele se toeaina o Luagalau e mailei mai o se i maua ia. Ma ua fiu ia le afa ma o ia ua fiu Sailele e tau maungu tupe ia o le latou tio ma Amerika i le faiga o le faiga o le tā o le auala i Apia ma le taulaga. Tupe lele na aumai faameaalofa e Amerika. 45,000. No, 45 miliona tupe Amerika. Ae ua maua i lima o le afa ma Toi. Ika loa Sailele i le latou tio na fai faatasi ma le aualii ia ma le Malo o Amerika. O le Sailele reshuffle le Palemene. Le Kapeneta, sorry Kapeneta. Ave ese mai kuli mai le aualii ia, ave le ofisa o, ave le Minisita o Tiga le isi alii. Ia. E ia Minisita na ave i ai. Le aualii ia o Toi ma le afa. Ae faa-Minisita ai loa ia ia le afioga i le Tama le ia Luagalau. Tama le Alataua i Satupaitea. Mai o i Samogi. A le a le mea na tupu? E maua loa e le tama Samogi, tama le Alataua.